Section 18. Okay, so starting section 18 up to your section 23. Uh, we should be guided by the principle that if your signature did not appear in the instrument, you are not liable in the instrument. So general rule: no signature, no liability. Classic example of that would be in the case of a drawee. So in a bill of exchange, as long as you remain as drowi in a bill of exchange, as long as you did not yet accept the same. You have no liability in our bill of exchange. So you are not yet liable if that is the case. But there are exceptions whereby even if your signature didn't appear in the instrument, you can still be held liable. And what are those cases? The first one is if you are signing through a trade name or assumed name. That would be found in your section 18. Another one would be if you are signing through an agent under your section 19. Another is in a situation whereby uh, your signature has been forged. It is the forger who is liable and not the owner of the forged signature. Another is in a situation whereby uh, you will be fixing your signature in an allowance or a separate paper that's been securely attached in the instrument. And another one would be in a situation whereby you are negotiating an instrument by delivery in which case you are liable to your immediate endorsing, to your immediate transfer, although your signature did not appear in the instrument okay so let's now consider uh, one by one the exceptions to the uh, rule that if your signature did not appear in the instrument you are not liable so the first is if you will sign under a trade name or assumed name so take for example In a situation whereby you have prepared a promissory note, but in that promissory note, instead of uh, using your own name, you will now be using your nickname, your assumed name, your, uh, ano tawag dito, yung pseudonym mo, okay? So, take for example, okay, assuming that uh, you are Jose Rizal and that you will be making a promissory note, anong sinabi mo dito? So, I promise to pay... Uh, X or order 1 million pesos. And then, instead of affixing your correct name, okay, imbes na isulat mo yung totoong pangalan, which is Jose Rizal, now, papalitan mo yan. Okay? You will now be using your pseudonym, yung alias mo, yung nickname mo. And ano ba yung mga common um, pen name or pseudonym ni Jose Rizal noon? Such as the use of laong laan. Okay? So, in that situation, who is liable laong laon ba no it's jose rizal even if he did not make use of his real name he is the one liable because he is using his uh, his trade name or assumed name or yung isa niyang pen name nung lumipat siya sa madrid okay yung pen name ni sa rizal at that time is may pag-asa okay so if instead of placing his name jose rizal sinulat niya don may pag-asa then who is liable si siyempre, si Jose Rizal. Even if he did not affix his real signature in our instrument. Okay? So, ako, meron daw ba akong pseudonym din? Ah, wala yata. Pero ito yung ginagamit ko eh. Ayan. Okay. Siguro tata kayo. Ayan. Basta just imagine. Kung yung mga hindi nakapag-imagine, hindi nila nakuha kung ano yan. okay so in that situation if i will place that name then i will be the one to be held liable okay so much for that that will be our section 18 now we can uh, proceed with the next uh, exception to the rule that is if you are signing under or through a an agent okay so through an agent in that situation if you are signing through an agent take note it should not be the agent who should be held liable rather it should be the principal who should be held liable but section 19 uh, made some requirements as to that you need to comply so that it will be the agent uh, sorry so that it will be the principal who should be held liable so ano yung mga tatlong requirements na yun? first the agent must be duly authorized next that he must add words indicating that he's signing as an agent and the third one is that that he should disclose the name of the principal failure to comply with all those three requirements it means that you will be the one liable the agent is the one liable if the agent will fail to comply with those three requirements take note of the case of aruego jose aruego versus court of appeals in which case uh, jose aruego okay the president was held liable because of his failure to disclose the name of his principal so there are ways by which you could comply with that so in so far as the first requirement sabi natin the agent must be duly authorized is there a specific form for that authority of the agent to represent the principal meron ba ah wala so the authority of the agent could be in any form it could be oral it could also be in writing next uh, that the agent should uh, disclose the name of his principal. If you notice in the illustration given, so I promise to pay Peter or order 1 million, sign Mike as agent of Miles. So Mike is the agent and then Miles is the principal. Okay, they disclose the name of the principal, Miles being the principal. Okay, so Miles as principal, Mike Mike for Miles, Miles by Mike. So in that case, you have disclosed the name of your principal. If uh, we'll discuss this in relation with your contract of agency, maalala nyo, tatlo yung kinds ng principal. Your uh, disclosed, partially disclosed, and undisclosed principal. So dito, yung principal natin must be a fully disclosed principal. It should not just be a undisclosed or a partially disclosed principal. You know what is fully disclosed. A disclosed principal is one whereby the third person dealing with the agent is fully aware who is the principal and just he is just dealing with an agent. Kapag sinabi natin naman na undisclosed, yung dalawang requirements missing. The third person dealing with the agent does not know that he is just dealing with an agent and he is not also aware who is the principal. And in doon sa partially disclosed, the the third person is aware that he is dealing with an agent but he does not know who is the principal under the negotiable instruments law so that it will be the principal who should be held liable and not our agent it is necessary that the agent must disclose this principal so the principal here must be a fully disclosed principal just like in our examples here miles being the principal and in addition the third requirement that he should add words indicating that he's signing as an agent saan dito yung uh, words added That is signing as an agent. In our first example, Mike as agent. So, Mike is the agent and then Miles is the principal. Sa yung words dito? As agent of. Dito naman, Mike for. Ito yung added word naman, yung for. Dito naman sa Miles by the, by Mike. So, principal by uh, the agent. Then in that case, by is the word. If you notice, yung disclosure ng pangalan ng principal natin is uh, found beside the signature of the agent. But the disclosure could be done anywhere else in the instrument. Such as in this example, St. Louis University, I promise to pay Peter order, 1 million, signed Reverend Father Gilbert M. Salest, President. Okay, so if this is the promissory note, who do you think is liable here? As a general rule, sabi natin, if your signature will appear in the instrument, you should be the one liable, correct? But one of the exceptions in the situation whereby if you are signing through an agent, in which case it is the principal who is liable even if the principal did not actually sign the instrument. So, dito sa situation na to, sino sa palagay ninyo ang liable? Is it Father Sales, the one who affixes signature in this promissory note? Well, let's analyze. On the assumption that Father Sales has been authorized by the Board of Trustees of St. Louis University to issue this promissory note in favor of Peter, okay, so yung first na requirement, given na. Second, Did he disclose the name the principal? Did he add words indicating that he's signing as an agent? So, let's consider. Did he disclose the name the principal? Meron ka bang nakita dito na pangalan ng principal? When Father Sales made use of the letterhead of SLU, St. Louis University, he is practically disclosing the name of his principal and that is the name of his principal. So, hindi kailangan talaga na, nakapa, na nakatabi yung pangalan ni principal doon sa pangalan ni agent. And next, Did he add word or words indicating that he is signing for the principal? The answer is yes. How? When he made use of the word president. So in this situation, Father Sales, the one who affixed his signature to the promissory note, is actually saying to Peter that he is signing in his capacity as president of SLU. So that being the case, who is to be held liable? Is it Father Sales in his personal capacity? No. It is Saint Louis University. It is SLU. Being the principal of Father Salas. Okay. Another situation, uh, another thing that you need to remember when it comes to that second exception that when you are signing as an agent, it, that the agent must be Jolo authorized, that he should add words indicating that signing as an agent and that he should disclose his principal. That will be your section 20. Okay. Another situation, another exception is in a situation whereby uh, your signature has been forged. That it is not the owner of the forged signature who should be held liable. Rather, it is the forger who should be held liable. Okay? So, take for example this illustration. Mike made a promissory note in favor of Peter, Peter being the payee. Peter later on negotiated that to Alpha, Alpha to Bert, Bert to Charlie, Charlie to Depp. While in the possession of Depp, what happened? It was stolen by Frank and then falsify or forge the signature of Depp. and transfer and later on negotiated that to Echo. Okay? So, ninakaw yan ni Frank. Tapos si Frank, finorge niya yung signature ni Depp. As between Depp and Frank, who do you think is liable? Si Depp ba? Dahil may pirma siya doon. Signature that has been forged by Frank. Or is it Frank himself, the forger? Sabi natin, under Section 23, it's the forger who should be held liable and not the owner of that forged signature. Okay? Ang, ang tawag nga sa ginawa ni Frank dito is that's what we call as uh, simple forgery. Okay? Mere copying of the signature of another. Okay? So later on, when we reach that specific portion of Section 23, We'll have a more detailed discussion on what is considered as forgery. But as of now, uh, please be reminded that in cases of forgery, it is the forger, not the owner of the forged signature, who should be held liable. Okay? Another one is in a situation whereby you will now affix your signature in a separate paper, okay? Which is known as an allowance. It's a separate paper that has been securely attached in the instrument. Pano? So, take for example, you are holding a promissory note. Okay? So, may hawak-hawak ka na promissory note. And you know for a fact that the signature that your promissory note, okay, yung promissory note, dapat i-endorse uh, mo at the back of the instrument. Correct? So, assuming that this is your uh, this is your promissory note. So, this is the face of your promissory note. And then, at the back of that instrument, where you will place your endorsement, you notice that it's already filled up with several signatures. Now, you want to still negotiate that further. Gusto mo pa na mag-negotiate. Kaya lang there is no more space for your signature. Alangan na isulat mo dito sa gilid-gilid natin. That's, well, that, that would be impossible. So, what are you going to do now? All you have to do is to get a separate piece of paper. Kuha ka na lang ng ibang papel. Okay? And then, you will now securely attach that piece of paper in the instrument itself. So, ito yung original na promissory note ko dahil puno na siya sa pirma sa likod kuha na lang ako ng isang papel attach ko na lang siya doon securely attach kasi okay, sabi niya doon you have to securely attach it i paste ko i tape ko i staple ko siya okay and then i will now affix my signature on this blank piece of paper although my signature did not really appear in the instrument itself my signature appeared on a separate paper that has been attached in the instrument ang tawag po natin sa separate paper na to is annex now When I have affixed my signature in that allowance, it is as if I have already affixed my signature in the instrument itself. I could now be held liable, even if my signature did not actually appear in the instrument. It appeared on a separate paper that has been attached and made part of that instrument. Another exception is the trade name natin, na sinasabi natin, okay? Kanina, which we have discussed. And another uh, situation is in a situation whereby you will be negotiating an instrument by way of delivery. Ang tanong, what kind of instruments can be negotiated by mere delivery? Malala nyo yung mga previous discussions natin. Nagsabi natin noon, you will negotiate an instrument uh, that's payable to bearer by way of delivery. That's the proper way on how to negotiate it. So, if an instrument is payable to bearer, you can negotiate that by way of delivery. Siyempre, kung din-deliver ko lang, I did not sign the instrument. I did not affix my signature in the instrument. Does it mean then that I am not liable because I just handed it over to another person and I did not sign, I did not affix my signature in that instrument? Well, sabi natin dito, if the instrument is payable to bearer and I negotiated it by way of delivery alone, I am still liable to my immediate transfer. Take note, immediate transfer. The word immediate as used in this situation does not refer to privity or relationship. Rather, it refers to proximity or distance. So, take for example in this situation, Mike made a promissory note payable to bearer, paid to Peter. Okay, so Peter or uh, bearer. Ito, uh, ito si Mike gumawa siya ng promissory note na payable to Peter or bearer. And then, what did Peter do? Peter thereafter delivered the instrument to Alpha. Delivered the instrument to Alpha. So is Peter liable to Alpha? Liable ba si Peter kay Alpha? Hindi hey, naman siya pumirma siya kay Peter. Eh. Inabot lang niya yung instrument kay Alpha. Is Peter now liable? Some of you might be saying yes kasi may pangalan siya sa instrument. Okay? Kasi may pangalan siya as pay. So he should be held liable. Okay, sige, given na yun. But how about if Alpha now will deliver the instrument to Bert? walang pangalan si Alpha sa instrument. Inabot lang sa kanya ni Peter. And now Alpha is also transferring that instrument to Bert by way of delivery. So is Alpha liable to Bert? The answer is yes. Because if the instrument is payable to Bert and it's negotiated by way of delivery, you are liable to your immediate transfer. Yung pinagbigyan ni Alpha, liable siya. And dito sa situation natin, it is Bert to whom he has given or handed over that instrument. So Alpha is liable to Bert. and if again bert will negotiate that instrument to charlie by way of delivery then it would be bert who is liable to charlie si alpha liable ba kay charlie si peter liable ba kay charlie considering that peter negotiated the instrument to alpha by delivery alpha to bert by way of delivery and bert to charlie by delivery then peter alpha and peter and alpha are not liable to charlie who is the one liable to charlie there is only one person and that would be bert bert being bert being the uh, immediate transferee of Charlie. Okay? Now, dito sa section 21 naman natin na ito, ito yung tinatawag natin na procuration. What is this procuration? Procuration is actually notice that our agent has a limited authority to sign, in which case, if you are the holder of that instrument, it's your duty to inspect or to investigate whether or not the agent is acting within the scope of his authority. Why is that? Because if the agent exceeded the limits of the authority, then, the principal could not be held liable. Diba? Maalala yung sinabi na kanina. If uh, you will be signing through an agent, it is the principal who is liable and not the agent. Pero kung gumamit sila ng word na per procuration or procuration bago mo tanggapin yung instrument, alamin mo muna sa principal whether or not the agent is acting within the scope of the authority. Because if the agent exceeded the limits... Of the scope of his authority, then the principal could not be held liable. In that situation, it will now be the agent who will be held liable. Bakit the si agent ang liable? If he exceeded the limits of the authority, if he exceeded the scope of his authority, it's because he was the one who affixed his signature in the instrument. Okay, so paano ba ginagawa itong signature per procuration. Parangan lang. On the assumption that uh, he is the principal and then Jaime is the agent, so paano niyan. principal, per procuration na agent. It's also possible that instead of using the word per procuration, pwede mong sabihin din na per proc, pipi na malalaki o kaya dalawang pipi na maliliit. Ganun lang po siya. So in that situation, bago ko tanggapin, if I am the holder of this instrument, bago ko tanggapin yung instrument galing kay Jaime, galing kay agent, I need to ask the principal first principal. Si agent ba, inauthorize mo na mag-issue ng ganyan na instrument? Inauthorize mo ba siya na mag-issue ng ganyang kalaki na halaga? Okay? If you were remiss with your obligation in knowing the extent or the limits of the authority of the agent, and despite the presence of the word per procuration, you receive it, and later on it's proven that the agent exceeded the limits of the authority, the principal could not be liable. It is only the agent who is liable if that is violation of the rule on per procuration. Section 22 that is endorsement by an infant or by a corporation. There was a time when this question was asked in a uh, board exam of the CPA, okay? Ito yon infant kasi yung term na infant dyan does not really refer to a baby it does not really refer to a minor rather the word infant is loosely used in a way that it should be understood in the context as person not having any capacity to contract so yung term na infant it covers not only minors but it also includes insane deaf mutes uh, uh, ano yung prodigals, pentriv, uh, the, the uh, anatawag dito yung individuals under state of drunkenness, individual under state of hypnotic spell, yung mga andon sa civil code natin who are legally incapacitated okay, to give consent. So, take for example in this situation, I promise to pay Peter or order 1 million, sign, Mike. Okay? Now, ah, bago natin pala i-consider illustration, what is our rule in section 22? What is the effect if the endorsement has been made by an incapacitated person? If The endorsement has been made by an incapacitated person. The endorsement will actually transfer a valid title, but that incapacitated person cannot be held liable in our instrument. Okay. Let's relate that to your obligations and contracts. You know for a fact that if one of the contracting parties in a contract is incapacitated to give consent, the contract will be considered as voidable, because there is defect the of consent. But under the negotiable instruments law, if the person who negotiated that instrument to you is an incapacitated person, such as a minor or infant, okay, the contract would still be considered a valid negotiable instrument. It actually transfers a valid title. However, that infant who actually made the negotiation, will not be held liable he cannot be charged in the instrument eh ano naman tong corporation well you know for a fact that under the corporation code if uh, corporations will act through its board of directors or its board of trustees and if an officer of a corporation will act Alone, without the uh, imprimatur of the board of directors or the board of trustees, you know for a fact that the act of that officer of the corporation will be known as ultra vires, and an ultra vires act is considered as void act. It is not valid and binding on the part of the corporation. Tama? So, kung alibawa yung president mo gumawa ng isang promissory note pero hindi siya inauthorized ni board of directors or ni board of trustees. The issuance of that instrument by the officer will actually transfer a valid title, but the corporation will not be charged or cannot be held liable. So, sino ang liable? Don the principal or the officer of the corporation who made who is responsible for the issuance of that of that promissory note shall be solely held liable. Siya lang po ang liable, hindi po yung corporation. So, let's consider now these illustrations. I promise to pay Peter or order one million pesos sign Mike. Mike to Peter, Peter to ABC Corporation. So endorsed by Alpha, the president of ABC Corporation. So see si ABC Corporation, uh, the president, the president and CEO is actually Alpha. Anong ginawa ni Alpha? He negotiated that instrument to Bert without requisite board of, uh, without the requisite board resolution. Okay, so. ultra-vires. Ano ang sinasabi natin dito? Did, uh, did BERT acquire a valid title from the endorsement made by Alpha? The answer is yes. The endorsement made by Alpha to BERT is actually valid and it transferred a valid title to BERT. However, BERT cannot demand payment from ABC Corporation. ABC Corporation has no liability to, BERT. Bird. So, sino ang liable kay Bird? It is only Alpha, the president, who made or who is responsible for that ultra virus act. Again, in this second illustration, I promised to pay Peter or order 1 million signed Mike. Mike issued it to Peter. Peter to Alpha. Alpha happens to be a minor, an incapacitated person. If Alpha will negotiate that instrument to Bert, will Bert acquire a valid title from the instrument? The answer is yes. The endorsement made by that infant or by that Uh, incapacitated person will transfer a valid title. However, BERT cannot demand payment from Alpha. The minor is not liable in the instrument. But BERT was able to obtain valid title from that instrument. Okay? So, ito na po yung sinasabi ko kanina about Section 23 on forgery. What are the different kinds of forgery? Dalawa lang po ang main classifications ng forgery po natin. Ito po yung tinatawag natin na ordinary forgery. And then the other one the other forms or the special forms of forgery. Ano ba ang forgery? Forgery refers to the counterfeit making or the fraudulent alteration of the signature of another. Simply stated, you just copy the signature of another without any without the uh, imprimatur or without the consent of that person. Okay? So for example, madali lang gayahin ang pirma ko halimbawa, parang style lang. Then you know, sabi mo, ang galing-galing ko, kayang-kaya kong gumawa ng ganyan na pirma. Then That is what we call as ordinary forgery. For example, in this situation, in this case, gumawa siya, limbawa, ng promissory note. Sabi niya diyan, I I promise to pay to P or order 1 million. And then, ang pirma mo lang. Okay, gumawa ka lang ng pirma. Saan na ba yun? Yeah, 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 How's that? Okay. So, gumawa ka lang dyan ng signature na parang star. O Gumawa ka ng pirma na ganun. Then, in that case, uh, if I did not authorize you to affix that signature, that is what we call as plain and simple forgery. Okay? So, mere copy of the signature of another without the consent of that person is considered as forgery. Ordinary forgery po ang tawag po doon. And then there are also other forms of forgery. The first one is what we call as fraud in factum or fraud in esse contractus or fraud amounting to forgery. Another one would be duress amounting to forgery. Another would be fraudulent impersonation. Okay. So what is this fraud in factum or fraud in esse contractus or fraud amounting to forgery? You obtain or you make use of fraud, uh, you make use of fraud or deceit in order to obtain the signature of the other person. How is that? Yung parang halimbawa may dumating na sikat na tao doon sa lugar ninyo, okay? So usually mga hindi na nakakita ng mga sikat na tao kaya andiyan yung gustong-gusto mo na artista, 'di ba? Nagpapasign kayo ng autograph, 'yan. So what did you do? Pumunta ka doon sa sikat na tao na yun. Halimbawa, ako yung pinuntahan mo. Ngayon mo lang ako nakita. So, yan, na-impress ka. Sabi mo, ay, sir, pwede po ba akong magpa-autograph sa'yo? ay okay. nagdala ka makalaki-laking bond paper alibaw ito imagine mo to bond paper to so, sabi mo sir pwede po ba uh, pirmahan mo na lang po to ako na pong bahala sa dedication saan ko pipipirma? kayan so dito na lang sir sa part po na yan diyan ka na lang po pumirma okay so ano naman ang ginawa ko either after I fix my signature in that instrument yan so ganyan ang ginawa ko and after obtaining my signature what did you do umuwi ka sa bahay ninyo okay and on top of my signature Gumawa ka ngayon ng ganito. Okay, so yan. Yeah. On top of my signature, what did you do? Gumawa ka ngayon ng promissory note, I promise to pay to pure or order 1 million pesos on demand. Mm. That's on top of my signature. My signature is genuine, right? Kasi ako nga mismo gumawa niyan, ako mismo ang nag-affix ng firma na yan. But For all intents and purposes, under the negotiable instruments law, considering that you have obtained, uh, you have obtained my signature by means of uh, deceit or fraud, my signature is still considered a forgery under Section 23. That's what we call as fraud in factum or fraud in esse contractus or fraud amounting to forgery. Another kind of forgery is duress amounting to forgery. How is that? You employed duress, intimidation, threat, and you influence okay, in order to obtain that signature. Now, naka-prepare na yon yung promissory note or naka-prepare na yung cheque. Eh. Anong sinabi? Kung hindi mo pipirma yan, papatayin ka namin ngayon. Ha? Tapos nilabasan ka nila ng baril, nilabasan ka nila ng granada. Tapos yan, o. Oh. Hindi mo pipirma yan, mamamatay ka na mamili ka. You have to take note that the intimidation or the threat must be real in character. Okay? In order to create that uh, effect of forgery. Pero halimbawa, kung yung Uh, alam mo naman na yung ginagamit na lang pang threat sa iyo eh hindi naman totoong barrel, mga airsoft lang. Yeah, eh, obvious naman na plastic lang, Ganon. Then in that situation, wag mo sabihin later on, ay natakot kasi ako dahil nakita ko yung barrel niya na plastic. Oh. well, in that case, that, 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 is not to be regarded as forgery. That is not similar to duress amounting to forgery. The threat, the intimidation must be real in character to uh, create the effect of forgery. And then the last one would be fraudulent impersonation. Well, insofar as this fraudulent impersonation is concerned, you have to take note that if the intended pay is the, uh, no, sorry, if the uh, person being impersonated is really the intended pay, then there is forgery. But if the instrument is intended for the impersonator, Then, there is no forgery. Okay. Halimbawa po, ganito. Magaling po daw akong mag-impersonate. So, sino po yung in-impersonate ko? Okay. In-impersonate ko daw po yung ating pangulong si uh, ginuong Rodrigo Duterte. Okay. So, ginaya ko lang. Ginaya ko ang boses, ginaya ko ang mannerisms niya, ganun, etc. But you know, for a fact, that, hindi siya ako. Pero dahil na-impress kayo sa aking ginawa, anong ginawa nyo? You draw a check for my PF, professional fee, but instead of placing my name as the payee, anong sinulat nyo doon? Sinulat nyo doon, Rodrigo Roa Duterte. Pero alam nyo, hindi po ako yun. And your intention in giving that instrument is not really to be given to our president. Rather, it will be given to me as my professional fee. Is there forgery that happened in that case? None. Because in the first place, that instrument was really intended for the impersonator. And you know for a fact that the person being impersonated is entirely different from the impersonator. Pero halimbawa po, kilala nyo naman siguro si Willie Nep. Kopyang-kopya niya yung mga galaw ng ating mga dating mga pangulo. Halimbawa na lang si President Ramos o kaya si President Erap noon. Di ba? Kayang-kaya -kaya yung gayahin. Hindi lang ang boses, hindi lang yung mannerism, pati yung pagmumukha, nagsusuot pa siya ng maskara para lang magaya. Now, pumunta sa sayo, akala mo siya talaga si President Estrada. And then, you issued a check. Sabi mo doon, pay to President Joseph Ejercito Estrada. Okay? That instrument was really intended for the real Joseph Estrada. It's not really for Willie Nep. It's not for the impersonator, but rather it's the person being impersonated. Is there forgery? Yon ang tinatawag natin na meron ng forgery. So again, to recap, if the instrument was intended for the impersonator, no forgery. But if the instrument was intended for the person being impersonated, that's the time that there is forgery. Ano bang effect kung merong forgery? Okay, So, ang pakatandaan ninyo, if there is forgery, you always remember that the forged signature is wholly inoperative. Wholly inoperative. Ano pong ibig sabihin ng wholly inoperative? That from that forged signature, no valid right, no valid title, no valid claim can emanate. So if I am the owner of that forged signature, there is no way for me to be held liable in our instrument. Okay? Pero, uh, If you will be confronted with a problem about forgery, the first thing that you need to remember is to identify what kind of instrument is that. Is it an order instrument? Or is it a bearer instrument? Bakit kailangan kong i-identify yan? Okay. Because if it is a bearer instrument, kapag bearer po yan, then uh, signature is not necessary to negotiate or to endorse the instrument. So, anong bearing nun? That in that case, with or without that forged signature, the instrument can be transferred to another. So, parang ang rule lang natin dyan, for example, maker, and then he issued that to P, P to A, uh, P to O, P or bearer yan, ha? P or bearer. And then P to A. And then to B. While in the possession of B, it was stolen by F. Okay. Forged the signature of B and thereafter negotiated that to C. Kapag ganyan yung klase ng instrument na hinahawakan mo. Okay. After identifying that it's a better instrument, what the first, what's the first thing that you need to do? You have to separate parties before the forgery and parties after the forgery. If it is a better instrument, you have to separate that using broken lines, okay? Broken lines lang kapag payable to bearer. Why? Okay, so ang fourth signature natin yung pirma ni Bi, ha? Okay. In this particular scenario, C is the present holder. He's the person after the forgery. If ever C will go to M to demand payment. Can M refuse to pay C? Pwede man sabihin, oy, hindi ako liable diyan because uh, the signature of B, the person who negotiated that instrument to you has been forged. So I should not be held liable. Tama ba yung sinabi ni M? Well, if that will be the case, you have to identify first. Ano bang klaseng defense ang ginagamit ni M dito? Ang pwede lang gamitin ni maker dito na defense is complete but Undelivered instrument. And we have said before under section 16 that when an instrument is complete but undelivered, that instrument, uh, that defense is only a personal defense, which means that it can be validly raised only against a holder not in due course. So, if ever C would go to M and demand payment, can M refuse to pay C? The answer is it depends. It depends on whether C is a holder in due course or not. If C is a holder in due course, then M is liable. But if C is a holder not in due course, then M has now a valid defense. And what is his defense? It is complete but undelivered instrument, a personal defense which can be validly raised against a holder not in due course. How about P? Okay. If ever C will go to P and demand payment, ganun then? holder in due course basha or holder not in due course? Ganun din, kapag pumunta siya kay A, eh, holder in due course ba siya? Or not in due course? If in due course, they cannot refuse to pay. But if he's a holder in due, not in due course, then they can now refuse to pay. How about F? Yung forger mismo. Well, in this situation, it does not matter whether he is a holder in due course or not. F being the person guilty in this case, then he should pay C, the amount of that instrument. As a matter of fact, F can even be held criminally liable for falsification. Okay, so he should not only be held liable under the negotiable instruments law, no, but he could also be held criminally liable for falsification of commercial document. Ngayon, ang tanong: How about B, the owner of that forged signature, can C demand payment from the owner of that forged signature? Actually, dalawa po yung contending uh, na sagot dyan. One expert says that B should not be held liable. Another group is also saying that he should be held liable. But let's analyze. Ano ba yung reason ng mga nagsasabi that B is liable? Even if B is the owner of that forged signature, B is liable. Okay, bakit daw? B is liable because this is a better instrument and better instrument can be negotiated by mere delivery. Ibig sabihin, with or without the forged signature of B, this instrument can be transferred to C. So it does not matter whether his signature has been forged. He is still liable. Yun ang sinasabi nila. Because the, being a better instrument, it can be negotiated by mere delivery. But how about the other group who is say uh, who are saying that uh, B should not be held liable. Ano naman ang reason nila? The reason that they have provided is that the signature of B having been forged under section 23, the forged signature is wholly inoperative, which means that no valid right, no valid claim, no valid title should emanate from that forged signature. So ibig sabihin, kahit ano ang gawin mo si B na may-ari ng pirma na napeke, hindi siya dapat maging liable sa instrument. Now, if you're going to ask me what's my opinion on the matter, as if it matters my opinion, as if my opinion matters, okay? sa akin, siguro, hindi siya dapat maging liable. Bakit? Because Section 23 is specific. Eh. In Section 23, sabi doon, in forged signature, the forged signature itself is wholly inoperative. No valid right, no valid claim should start from a signature. Okay? Now, tapusin natin to. Yung order instrument naman po. How about if it is an order instrument? So, ganun pa rin. So, M, and then pumunta kay P, P or order tayo ngayon. Okay? P or order, and then P to A, same lang yung case natin kanina. And then to B, while in the possession of B, it was stolen by F, forged the signature of B, and then na negotiate yan kay si. Okay? So if that is a payable to order instrument, hatiin mo ulit yan parties before the forgery and after the forgery. But in this situation, the division is now made of solid line. Solid line. Bakit po solid line? Bak because if you are a party before the forgery, there is no way for you to demand payment from parties after the forgery. So see si MPAB cannot be held liable. Okay? They cannot be held liable. because of that, of the signature of B having been forged. All of them can validly raise the defense that the signature of B has been forged. Okay? Ah, dito pala kanina, uh, sabi ko, si P tsaka si A, uh, liable ba sila or hindi sila liable? Di ba yun ang tanong kanina? Sabi natin, well, it depends on whether C is a holder in due course or not in due course. Di ba? Kasi ang pwede nilang namang gamitin dito is their warranty kasi. That uh, if their signature, uh, that if you negotiate the instrument, you warrant that the instrument is genuine and in all respect what it purports to be. Okay? Yung warranty mo. So, you cannot actually raise the defense of forgery here. So, hindi nila pwedeng gamitin ang forgery dito na defense. Okay. Sino lang ang pwedeng mag-raise ng forgery dito kapag payable to bearer? It's only be the owner of that forged signature. Basta tandaan, kapag merong forged signature, hatiin mo muna yung instrument. Order ba yan or bearer? Kapag bearer, yung division natin is made of broken lines. If it's order, solid line. So, ibig sabihin, parties before the forgery cannot be held liable by the parties after the forgery. So, yung CMP, si B, they are liable among themselves. CFC, si etc., they are also liable among themselves. But if you are pay, but it's payable to bearer, pwedeng magpumasok uh, yan. Pwedeng kaya nga butas-butas yung kan Because it's possible to demand payment from parties before the forgery. Okay? So, that will be your section 23. And that would be the end. Of uh, our module for that particular activity. That's the end of our module two. We'll soon be starting with our module three, unit one. Okay, thank you.